ויחיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים שני חיי שרה ותמות שרה בקריית ארבע היא חברון בארץ כנען ויבוא אברהם לספור לשרה ולבכותה ויקום אברהם מעל פני מתו וידבר אל בני חת לאמור גר ותושב אנוכי עמכם תנו לי אחוזת קבר עמכם ואקברה מתי מלפני ויענו בני חת את אברהם לאמור לו שמענו אדוני נשיא אלוהים אתה בתוכנו במבחר קברנו קבור את מתך איש ממנו את קברו לא יכלה ממך מקבור מתך ויקום אברהם ישתחו לעם הארץ לפני חת וידבר איתם לאמור אם יש נפשכם לקבור את מתי מלפני שמעוני ופיגעו לי בעפרון בן סוהר וייתן לי את מערת המכפלה שלו אשר בקצה שדהו בכסף מלא יתננה לי בתוככם לאחוזת קבר ועפרון יושב בתוך בני חת ויען עפרון החיתי את אברהם באוזני בני חת לכל באי שער עירו לאמור לא אדוני שמעני השדה נתתי לך והמערה אשר בו לך נתתיה לעיני בני עמי נתתיה לך קבור מתך וישתחו אברהם לפני עם הארץ וידבר אל עפרון באוזני עם הארץ לאמור אך אם אתה לו שמעני נתתי כסף השדה קח ממני ואקברה את מתי שמה ויען עפרון את אברהם לאמור לו אדוני שמעני ארץ 400 שקל כסף ביני וביניך מהי ואת מתך קבור וישמע אברהם אל עפרון וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בני חת 400 שקל כסף עובר לסוחר ויקום שדה עפרון אשר במכפלה אשר לפני ממרא השדה והמערה אשר בו וכל העץ אשר בשדה אשר בכל גבולו סביב לאברהם למקנה לעיני בני חת בכל באי שער עירו ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו אל מערת שדה המכפלה על פני ממרא היא חברון בארץ כנען ויקום השדה והמערה אשר בו לאברהם לאחוזת קבר מת בני חת ואברהם זקן בא בימים ואדוני ברך את אברהם בכל ויאמר אברהם אל עבדו זקן ביתו המושל בכל אשר לו סימנה ידך תחת ירכי והשביעך באדוני אלוהי השמיים ואלוהי הארץ אשר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני אשר אנוכי יושב בקרבו כי אל ארצי ואל מולדתי תלך ולקחת אישה לבני ליצחק ויאמר אליו העבד אולי לא תובע האישה ללכת אחרי אל הארץ הזאת החשב אשיב את בנך אל הארץ
אשר יצאת משם, ויאמר אליו אברהם, הישמע לך פן תשיב את בני שמה, אדוני אלוהי השמיים אשר לקחני מבית אבי ומארץ מולדתי, ואשר דיבר לי ואשר נשבע לי לאמור לזרעך אתן את הארץ הזאת, הוא ישלח מלאכו לפניך, ולקחת אישה לבני משם, ואם לא תובע האישה ללכת אחריך, וניקית משבועתי זאת, רק את בני לא תשב שמה, וישם העבד את ידו תחת ירך אברהם אדוניו, וישבע לו על הדבר הזה. ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו, וילך בכל טוב אדוניו בידו, ויקום וילך אל ארם נהריים אל עיר נחור, ויברך הגמלים מחוץ לעיר אל באר המים לעת ערב לעת שאת השואבות. ויאמר אדוני אלוהי אדוני אברהם, הקרא נא לפני היום ועשה חסד עם אדוני אברהם, הנה אנוכי ניצב אל עין המים, ובנות אנשי העיר יוצאות לשאוב מים. והיה הנערה אשר אמר אליה, הטי נא קדך ואשתה, ואמרה שתה, וגם גמליך אשקה אותה הוכחת לעבדך ליצחק, ובאדע כי עשית חסד עם אדוני. ויהי הוא טרם קהילה לדבר, והנה רבקה יוצאת אשר יולדה לבתואל בן מלכה אשת נחור אחי אברהם, וחדה על שכמה, והנערה טובת מראה מאוד בתולה, ואיש לא ידעה בטרת העיינה, ותמלא חדה ותעל. וירוץ העבד לקראתה, ויאמר הגמיעיני נא מעט מים מקדך, ותאמר שתה אדוני, ותמהר ותאבד חדה על ידה, ותשקהו, ותאכל להשקותו, ותאמר גם לגמליך אשב עדים כאילו לשתות, ותמהר ותאר קדה אל השוקת, ותרוץ עוד אל הבאר לשאוב, ותשאב לכל גמלה, והאיש משתאה לה מחריש לדעת, ההצליח אדוני דרכו אם לא. ויהי כאשר כאילו הגמלים לשתות, ויקח האיש נזם זהב בכמשקלו, ושני צימידים על ידיה 10 זהב משקלם. ויאמר בת מי את? הגידי נא לי, היש בית אביך מקום לנו ללין. ותאמר אליו בת בתואל אנוכי בן מלכה אשר ילדה לנחור. ותאמר אליו גם תבן גם מספורה, ועמנו גם מקום ללון. ויקוד האיש וישתחו לאדוני. ויאמר ברוך אדוני אלוהי אדוני אברהם, אשר לא עזב חסדו ואמיתו מעם אדוני. אנוכי בדרך
נחני אדוני בית אחי אדוני ותרות הנערה ותגד לבית אמה כדברים האלה ולרבקה אח ושמו לבן וירוץ לבן אל האיש החוצה אל העין ויהי לראות את הנזם ואת הצמידים על ידי אחותו וקשומו את דברי רבקה אחותו לאמור כה דיבר אלי האיש ויבוא אל האיש והנה עומד על הגמלים על העין ויאמר בו ברוך אדוני למה תעמוד בחוץ ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים ויבוא האיש הביתה ויפתח הגמלים ויתן תבן ומספו לגמלים ומים לרחוץ רגליו ורגלו האנשים אשר איתו ויושם לפניו לאכול ויאמר לא אוכל עד אם דיברתי דברי ויאמר דבר ויאמר עבד אברהם אנוכי אדוני ברך את אדוני מאוד ויגדל ויתן לו צאן ובקר וכסף וזהב ועדים ושבחות וגמלים וחמורים ותלת שרה אשת אדוני בן לאדוני אחרי זקנתי ויתן לו את כל אשר לו וישביעני אדוני לאמור לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני אשר אנוכי יושב בארצו אם לא אל בית אבי תלך ואת משפחתי ולקחת אישה לבני ואומר אל אדוני אולי לא תלך האישה אחרי ויאמר אלי אדוני אשר התהלכתי לפניו ישלח מהלכו איתך והצליח דרכך ולקחת אישה לבני ממשפחתי ומבית אבי אז תנקה מעלתי כי תבוא אל משפחתי ואם לא יתנו לך והיית נקי מעלתי ואבוא היום אל העין ואומר אדוני אלוהי אדוני אברהם אם יש לך נא מצליח דרכי אשר אנוכי הולך עמה עליה הנה אנוכי ניצב אל עין המים וחיה העלמה היוצא לשאוב ואמרתי אליה השקיני נא מעט מים מקדך ואמרה אלי גם אתה שתה וגם לגמליך אשב היא האישה אשר הוכיח אדוני לבן אדוני אני מחלה לדבר אל ליבי והנה רבקה יוצאת וחדה על שכמה ותרת היונה ותשאב ואמר אליה השקיני נא ותמהר ותורת קדה מעליה ותאמר שתה וגם גמליך אשקה ואשת וגם הגמלים השקתה ואשאל אותה ואומר בת מי את ותאמר בת בתואל בן נחור אשר ילדה לו מלכה ואשים הנזם על אפה והצמידים על ידיה ואכוד ואשתחווה לאדוני ואברך את אדוני אלוהי אדוני אברהם אשר הנחני בדרך אמת לקחת את בת אחי אדוני לבנו ועתה אם ישכם עושים חסד ואמת את אדוני הגידו לי ואם לא הגידו לי
ואפנה על ימין או על שמאל. ויען לבן ובתואל ויאמרו מאדוני יצא הדבר לא נוכל דבר אליך ראה טוב הנה רבקה לפניך קח ולך ותהי אישה לבן אדונך כאשר דיבר אדוני ויהי כאשר שמע עבד אברהם את דבריהם והשתחוו ארצה לאדוני. ויוצא העבד כלי כסף וכלי זהב ובגדים וייתן לרבקה ומגדנות נתן לאחיך ולאמה ויאכלו וישתו הוא והאנשים אשר עמו וילינו ויקומו בבוקר ויאמר שלחוני לאדוני ויאמר אחיך ואמה תשב הנערה איתנו ימים או עשור אחר תלך ויאמר עליהם אל תאחרו אותי ואדוני הצליח דרכי שלחוני ואליך לאדוני. ויאמרו נקרא לנערה ונשאלה את פיה ויקראו לרבקה ויאמרו אליך התלכי עם האיש הזה ותאמר אלך. ושלחו את רבקה אחותה ואת בנתה ואת עבד אברהם ואת אנשיו ויברכו את רבקה ויאמרו לה אחותנו את היי לאלפי רבבה וירש זרח את שאר שונאה ותקום רבקה ונערותיה ותרכבנה על הגמלים ותלכנה אחרי האיש ויקח העבד את רבקה וילך ויצעק בא מבוא באל החי רואי והוא יושב בארץ הנגב ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב ויישא עיניו וירא והנה גמלים באים ותישא רבקה את עיניה ותראה את יצחק ותיפול מעל הגמל ותאמר אל העבד מי האיש הלזה ההולך בשדה לקראתנו ויאמר העבד הוא אדוני ותיקח הצעיף ותתכס ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה ויביאה יצחק האוהלה שרה אמו ויקח את רבקה ותהי לו לאישה ויאהביה וינחם יצחק אחרי אמו ויוסף אברהם ויקח האיש ושמה קטורה ותלד לו את זמרן ואת יוקשן ואת מדן ואת מדיין ואת ישבק ואת שוח ויוקשן ילד את שבע ואת דדן ובני דדן היו אשורים ולטושים ולאומים ובני מדיין אפה ואפר והנוך ואבידה ואלדאה כל אלה בני קטורה וייתן אברהם את כל אשר לו ליצחק ולבני הפילגשים אשר לאברהם נתן אברהם מתנות וישלחם מעל יצחק בנו בעודנו חי קדמה אל ארץ קדם ואלה ימי שני חיי אברהם אשר חי 100 שנה ו70 שנה ו5 שנים ויגבע וימות אברהם בשיבה טובה זקן ושבע ויאסף אל עמיו ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו
אל מערת המכפלה, אל שדה עפרון בן סור החיתי, אשר על פני ממרא השדה, אשר קנה אברהם מאת בני חת, שמה קובר אברהם ושרה אשתו, ויהי אחרי מות אברהם, ויברך אלוהים את יצחק בנו, וישב יצחק עם באבל אחי רועי, ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אשר ילדה הגר המצרית, שפחה שרה לאברהם. ואלה שמות בני ישמעאל בשמותם לתולדותם, בכל ישמעאל נביות, וקדר ועד באל ומבשם, ומשמע ודומה ומסע, חדד ותימה, יתור נפיש וקדמה. אליהם בני ישמעאל ולשמותם בחצריכם ובטירותם, 12 נשיאים לאומותם. ואלה שני חיי ישמעאל 100 שנה ו30 שנה ו7 שנים, ויגבר וימות ויאסף אל עמיו, וישכנו מחבילה עד שור, אשר על פני מצרים, בואכה אשורה, על פני כל אחיו נפל.